Lah, ia mengandung perbuatan al-hadas, perbuatan yaitu as-sumtu. Jadi puasa tu terjadi di hari Kamis. Fa innahu zarfun mudamminun ma'na fi. Sesungguhnya itu yaum ialah ia zaraf yang mengandung makna fi, ai sumtu fi yaumi Khamis, umpama dinta puasa aku di hari kaza, di hari ini. Mengandung makna fi karena di situ zarfiyah pang lah ada. Wa zarfiyatu imma haqiqiyatun au majaziyatun. Zaraf itu terbagi kepada dua. Ada zaraf hakiki dan ada zaraf majazi. Nah, fal haqiqiyah ay yakuna lil zarfi ihtiwa wa lil mazruf tahayyuz. Zaraf hakiki itu yaitu orang yang mengandung dua syarat, mencakup dua syarat. Pertama, zarafnya lawan mazrufnya. Zarafnya itu bisa ia, maksudnya ihtiwa. Nah, mazrufnya itu tahayyuz. Nah, zaraf tu wadah, mazruf ngitu orang yang diwadahi. Nah, jadi apabila dua macam itu ada, si zarafnya bisa ihtiwa, si mazrufnya bisa tahayyuz, maka zarafnya hakiki itu. Apa itu ihtiwa? Nah, pulangan. Jadi ihtiwa itu kawa mawadahi, nah, itu ihtiwa. Kutuangkan air ke dalam cangkir. Cangkir tu matai kawa mawadahi air, tu ihtiwa ngarannya. Ada tahayyuz ngitu mengambil tempat. Nah, si mazrufnya siapa? Orang nang di maandak, nang baandak tu mazruf ngarannya, airnya. Nah, airnya tu kawa maambil tampat ka dalam wadah tadi. Bahasa kita, zarafnya kawa sebagai wadah, handak menyiapkan, dan urang nang datang nang baandak ini kawa hakun manduduki. Nah, itu ngarannya tahayyuz. Jadi apabila ada dua syarat itu ngarannya zaraf hakiki. Nah, tapi kalau nya satu syaratnya kadada, mazarafnya itu lah, zarafnya ngitu kada ihtiwa lah, mazruf atau mazrufnya kada tahayyuz. Contoh umpama al-ilmu fis sudur. Nah lah, itu zarafnya inya ihtiwa ya. Zarafnya ihtiwa ya, hati tu menerima haja ilmu baandak di situ, di dalam hati. Tapi ilmunya apakah ada di dalam hati? Balah kadada. Nah, itu kada tahayyuz ngarannya. Nah, itu sabutingannya syaratnya, maka zarafnya itu ilmu fis sudur, fi-nya fi zarfiyah, zarafnya zaraf majazi tak. Adakah di sini? Teruslah. Kaqaulika al-ma'u fil kuzi, air di dalam kendi. Tahukah kendi ikam, Sarbadan? Kendi tahulah? Tahulah kandi? Nah. Kami dulu ada kandi beisian, pacah. Kandi itu teko. Nah, teko. Tahu teko pulang, Sarbadan? Teko tahu? Kada tahu. Tahu ya lah. Bahasa Inggris, tahulah. Teko tu bahasa Inggrisnya cucut. Nah, makanya kita mengerti lagi kam. Cucut, tahu cucut? Nah, bahasa Jermannya cirat. Nah, tak. Air dalam cirat, ih, ngalihin kada him lah. Ada arti mana itu ya lah. Nah, cuman kuz itu cirat nang terbuat daripada tanah, ngarannya kendi. Entah. Amunnya cirat nangnya tu balapis di dalam kaca tu ngarannya tarmos. Ya kada. Nah, ada air dalam cirat. Nah, lihat air itu sebagai mazruf, inya tahayyuz, mengambil tempat air itu ke wadah cirat gitu. Si ciratnya hakun jua menerima. Nah, kada sebelah tangan haja. Istilah kada betapuk sebelah tangan haja. Si zarafnya hakun menerima, si mazrufnya hakun diendeki. Nah, itu. Lalu ihtiwa lawan tahayyuz ada di dua, ada satu misal itu. Nah, lalu ngarannya zarafnya hakiki. Titik. Fa in intafa asyartani au ahaduhuma fahiya majazun. Lah, seandainya ternapi dua syarat ngini, uma ada jua fi. Nah, tapi inya itu zarafnya kada ihtiwa, mazrufnya kada tahayyus, atau zarafnya ihtiwa, ihtiwa haja, mazrufnya kada hakun tahayyus, atau si mazrufnya hakun haja tahayyus, si zarafnya kada hakun. Nah, itu zarafnya majazi. Si Ahmad alim sudah ngaji, ya kada? Nahu banyak tamat, fikih, usul, wah ngalih ai dah. Handak ibu bulang kada supan. Nah, iya. Urang kadada memakai mah. Nah, lalu si Ahmad ngini handak betawar ka langgar. Nah, kaya itu kisahnya. Handak bebacaan. Ahmadnya ngini ni urang nang pacangan baandak itu ngarannya apa? Zarafnya apa, mazruf, mazrufnya. Nah, di dalam mazruf tu ada haja tahayyus, kemauan baandak tu hakun haja. Tapi langgarnya kada menerima, kada ihtiwa langgarnya. Nah, itu majazi. Ahmad bebacaan di langgar. Oh, bebacaannya majazi tu. Ya kada? Apa zarafnya majazi. Atau sebaliknya, langgar handak memakai. Langgar handak memakai, wadahnya siap sudah ihtiwa. Zarafnya kada hakun, mazrufnya kada hakun tahayyus, si Ahimnya kada hakun masuk langgar. Di langgar kasih isiakan, Ahim kada hakun. Nah, itu majazi jua. Atau kedua-duanya, parah lagi ngini. Parah lagi. Urang kada hakun menerima, langgar kada hakun menerima, saurang kada hakun. Nah, itu parah lagi. Ya Rasulullah. Nah, itu ngapa ngarannya majazi ta? Nah, contohnya famisalu intifa'i syartain, misal ternapi dua syarat, al khairu fil ilmi, kebaikan tu dalam ilmu. Kebaikan andaknya ada di dalam ilmu, ranai sudah. Makanya apabila urang tasalah tu kada lain penyakitnya lain pada kada mengaji, Mat ai. Itu aja. Tih aja. Sebuting lain pada kada mengaji. Tasalah-tasalahnya urang mengaji, inya tahu pada dirinya salah dan tahu cara bertobat. Itu baiklah. Makanya behimat mengaji. Kam handak jadi ngapa kaina tuhanya? Ha? Baik, jadi doktor. Barang ai, jadi presiden. Bagus, jadi polisi, usah gin. Lain sekolahnya buhan ikam. Sekolahnya baca doa barang mana di kantor polisi itu. Nah, itu ikam damini menentukan. Ikam handak ka mana kainanya, damini menentukan langkah itu aja deh. Mun ikam handak jadi doktor, sekolah di kedokteran. Jadi polisi, sekolah di kepolisian. Damini, mun ikam ka hulu, langkahkan ka hulu, batis handak ka hilir, ka hilir, Mat ai. Damini menentukan langkah ikam tu. Di mana wahini damini tu? Sebelum usia 30 tahun. Jadi sebelum usia 30 tahun, di situ apa nang ikam tulis di bawah usia sebelum 30 tahun itu, kaina setelah 30 tahun ikam akan membaca hasilnya. Itu aja, nyatakan kata-kataku tu. Mun ikam mau main game haja, mangaji kada babujur, imbah 30 tahun merasa ikam hasilnya. Ngini pang hujungan main game, hujung-hujungnya main slot gini, Mat ai. Ah, itu banar am lagi nak. Allah hai. Daminilah sebelum 30 tahun. Ngapa nang ikam ukir sebelum 30 tahun, hasilnya akan jadi setelah 30 tahun. Itu aja. Makanya jar urang mangaji itu 22 8. 22, 21, 22, 22, 23, 23, ya kaya itu maksudnya. 11, 11, 12, 1 lawan 2, 12. 13, 21, 22, 22, 8, 8, 30, di usia 30 tahun kawin. Nah, jadi kenapa 30 tahun? Sebelum 30 tahun ikam bahimat lu maukir prestasi nang pacangan ikam ukir, ikam baca kaina setelah 30 tahun tu. Nah, bahimat dulu. Nah, ini aja ikam tu, tasarah ikam nah, tasarah ikam aja lagi handak memilih, bapak kada memaksa. Lah. Handak jadi ngapa? Coba lihat, urang tuha tu, aku Mat ai rancak maitibar tuha bari maras, bakayuh, nangapa? Wah, tuha sudah ka mana aja ku anaknya. Anaknya ka mana? Cucunya ka mana? Masih malihatakan abah atau kainya nang bakayuh. Nah, Kibas jukung ganal. Nang dijual nyiur beberapa bigi. Kita hitung hujungannya 20.000 kulihan sehari mah. Mulai pasar sampai ke hujung banua bakayuh 5 pal. Nah, bulikan manampuh banyu malucutnya. Kamana kawitannya? Anaknya kamana, cucunya, sampai membiarakan kawitan lawan kai nang kaya itu. Sakali diselidiki, anaknya sama kaya itu jua. Kada lain nang maulah belangsakan hidup tu kada beilmu. Tu aja. Cakanya sidin beilmu jadi tuan guru, makin tuha, makin bepuah teh. Nah, itu makin bepuah. Nah, kasian lah. Berarti nang tuha-tuha ngitu nah. Tapi lebih bagus hidup di meminta-minta mah. Lebih bagus semalam aku Kandangan lah, ka Kandangan. Ada bejua di muka grapari itu duduk urang tuha. Tuha badai. Tuha. Surban sini, surban sini. Kaya diulah sidin sol. Buruk ha surbannya. Bajualan sidin tarung tiga bigi, lapang tiga bigi, kacang tiga kabet nang saribu-saribu. Itu kalau ditukari kada lebih daripada 10.000 duitnya. Dijual sidin balapak karungnya buruk ha pulang. Han? Itu mungkin hasil panen sorang kada lebih pada 10.000 dijual sidin. Tapi kenapa? Sidin usaha kada handak mainta lawan orang. Nah, kada handak memberatkan orang. Nah, di situ hebatnya lah. Jadi behimat mangaji lah. Al khairu fil ilmi, kebaikan itu ada di dalam ilmu. Lihat, kebaikan itu kada bebenda. Ya kada, kebaikan itu kada bebenda. Diendak dalam ilmu. Kita cari pang ilmunya, kawalah menerima kebaikan. Si kebaikan beendaklah di ilmu. Nah, itu kada ihtiyus, apa, tahayyus lawan ihtiwa. Nah, itu kada kawa. Nah, itu majaziyah jua ngarannya. Famisalu intifai ahadihima wa huwa ma idza kana lil dzarfi ihtiwa wa laisa lil madhrub tahayyuz. Zarafnya ihtiwa, meliputi haja, menerima tempat haja, tapi mazrufnya kada mengambil tempat, kada tahayyuz. Al ilmu fis sudur, ilmu di dalam hati. Nah, ilmu hati tu mau haja inya, ihtiwa haja, menerima haja lawan ilmu. Nah, tetapi apa? Ilmunya nang kada kelihatan baandak di dalam hati. Balah pang jantung tu adalah ilmunya, ada dak? Nah, itu ngarannya majaziyah jua. Al ilmu fis sudur la fis sutur. Ilmu tu dalam hati, bukan dalam kitab. Marang buka kitab hanyar dapat, kada anu kada ai. Wa misalu ma idza kana lil madhrubi tahayyuzun wa laisa lil dzarfi ihtiwa. Nah, dan bermula misal kebalikannya, mazrufnya orang nang pacangan baandak ini nah, tahayyuz, tahayyuz, maambil tempat haja. Tapi si wadahnya wa laisa lil dzarfi, tidak ada bagi si zaraf ihtiwa, kada meliputi. Contoh, Zaidun, mana? Zaidun fil bariyah. Zaid itu berada di daratan. Si Zaidnya, si zarafnya mau haja, mazrufnya mau haja tahayyuz, baandak di darat, di lapangan, anggap lapangan bula. Mau haja baandak lapangan bula, baandak bacungkung. Tapi lapangan bulanya adalah meliputi. Kada. Nah, itu majaziyah jua ngarannya lah. Takanya saganalan bula itu awaknya. Habis. Wa ta'ti, dan mendatang pulangan. Siapa mendatang? Pak natih lis sababiyah, makna sababiyah. Ka qauli sallallahu alaihi wasallam, seperti sabdanya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apa ujar Nabi? Nah, ini ujar Nabi kita, kaya itu pulanglah. Ujar Nabi kita, dakhalat imra'atun nara fi hirratin. Lihat. Sabda Rasul, masuk neraka oleh seorang perempuan fi, ai bi sababi hirratin, sabab kucing. Paknya sababiyah. Mana sabab? Sebab kucing. Ai bi sababi hirratin, dengan sebab kucing. Habasatha, ia menahan akan itu kucing, tapi wala hiya at'amatha, ia kada memberi makani kucing, mengurung ke kucing tapi kada diberi makani. Wala hiya tarakatha, cakanya kada memberi makani tadi dilepasnya, kada jua, kada dilepasnya. Sehingga ta'kulu min khasyasil ardi ay hawamiha, sehingga kucing tadi nanti kawa memakan binatang nang melata di muka bumi. Nah, jadi ini nih, nang maulah masuk neraka tu tiga sebabnya. Pertama, bebinian tu mangurung kucing. Nang kedua, imbah dikurung tu kada diberi makaninya. Tapi kalau mangurung memberi makani, kada apa-apa. Dan wala tarakatha, dan inya kada melepasnya. Maksudnya inya kada akan masuk neraka cakanya malapas walaupun kada memberi makani. Nah, inya bisa makan saurang. Ini kisah anu, jar Ayah Amran dulu mengisahi. Ada urang bebinian tuh menyiapakan lakinya makan. Kanapa? Waktu laki datang makanan habis dihentam kucing bedahulu, lalu sarik inya, kasal. Nah, lalu pas minggu hari kedua laki datang, ada makanan tapi kucingnya aman, diamankannya, disimpaninya dalam kurungan. Kada ingat malapas dan kada ingat memberi makani. Imbah tu mati kucing tadi, datang urang lawan Rasulullah mahabarakan kejadian ini. Kayapa wahai Rasulullah urang tu membunuh kucing? Nah, padahal kada sengaja. Wah, itu bighairil amdi, bunuhannya itu kada sengaja. Oh, syibhul amdi itu, Mat ai. Syibhul amdi. Ada kesengajaan tapi menyerupai. Kenapa? Mengurung. Kada beri makani, kemudian kada ingat. Nah, syibhul amdi. Ngapa jar Rasulullah? Hiya finnar. Masuk neraka itu bebinian. Inya membunuh tu ada syibhu, ada al-amdi, besengaja. Dasar berencana bahasa kita. Nah, handak mematii. Pertama ada perbuatan mahantam, perbuatan pembunuhannya, hadasnya, fi'lul fa'ilnya ada perbuatannya. Nang kedua menggunakan alat nang memang dapat mematikan, lawan parang, lawan parang, lawan pistol, menimbak mati tu al-amdu, besengaja. Hukumannya kisas, ya kalo, atau diat, begiring aja. Siapa diatnya? Ya tergantung kesepakatan kedua belah pihak. Yang kedua ada syibhu, ada bighairil amdi, kada besengaja. Kada besengaja. Ini salah satunya kadada, Mat ai. Mahantam, dasar mahantam. Mahantam. Ada perbuatan fi'lul fa'il, tapi kada dengan sesuatu nang pacangan mematikan. Mahambat lawan sasapu mungkin mati hem. Nah, kada mungkin mati lah. Tapi sasapunya pang jar wasi umumnya kalo. Mahambatnya sing gencangan. Nah, itu amdi pulang. Ini mahambat lawan sapu lidi. Atau lawan mistar guru rajin. Nah, jadi atas itu lah. Kuku panjang, labar, lakup, lakup. Ya. Jadi bisa cepat menyintak aja lah guru mencak. Aduh, ya padahal disintak ke bawah sudah. Aduh, patah-patah mistar lah. Belum macal ikam, kada dapat sembahyang, kelas 2 SD itu kada bisa sembahyang. Bacaannya kada bisa, rukuk sujudnya kada bisa. Burit itu beceramin ha, bebalar. Nah, bebalar di urang Parigi situ, Habirau tu guru kami lu Ibu Rusmana. Jadi kelas 3 itu sudah bisa berataan sembahyang, mengerti rukun sembahyang, sudah berataan, syarat sah sembahyang, wudunya praktek tarus. Parak Duan situ guru kami dulu. Nah, itu apa? Bi ghairil amdi, pembunuhan kada besengaja. Dan ada lagi pembunuhan. Oh, maaf, kayak ini salah-salah lah. Itu ghairil amdi. Kada besengaja. Inya membunuh tuh handak mendidik lawan mistar, dicatuknya di tangan atau dicatuknya di dada kah. Nah, ternyata lapahnya behinak sesak. Nah, itu syibhul apa tih? Ghairil amdi, kada besengaja. Ya kalo. Ada lagi syibhul amdi, menyerupai. Oh, maaf. Itu syibhul amdi lah. Alatnya mematikan. Nah, alatnya mematikan. Amunnya dia begancang tapi begamat, cuma takana mati. Itu syibhul amdi. Ada lagi apa tadi? Ya, syibhul amdi. Ada lagi ghairul amdi, nang kada besengaja lalalu. Menyerupai kada, ngapa kada? Syibhul amdi. Apa tih? Ghairul amdi lah, ghairul amdi, kada besengaja. Inya manabang pohon. Manabang pohon tu kadada mahantam manusia. Nah, pohon tadi inya memperkirakan rabah ka kanan. Rabah ka kanan, soalnya betali sudah di situ nah. Sakira apa? Jangan rabah ka lain. Nah, sakalinya angin ribut, cuaca alam menantang prediksi, handak rabah bukah ka kiri, tali menahan putus, ada urang lalu tabarungan lalu, tak gugur kana kapalanya, mati. Nah, itu ghairul amdi, kada besengaja ngitu. Tuh hakim ngini memutus hukumnya tu lah. Habislah. Kemudian wa qauluhu wa rubba, wallahu a'lam bishawab.